meurtre en famille, délibéré, sciemment orchestré. L'esprit en berne, les sens voués à l'échec. Résigné à lécher par terre, les bonnes résolutions de réveil, qui n'auront pas fait long feu. Poussière, rien que de la poussière, acide, cruelle, chlorhydrique, à gratter, à arracher, phalange après phalange, jusqu'au sang, avant de la recracher, les joues en feu, les doigts meurtris. Overdose de moi-même, de bouffe insipide, sans plaisir, de caféine impuissante, avaler le temps qui passe, sans fin, pendant que le ventre se spasme, dégueulasse. Aucune fierté, aucun sentiment de culpabilité, se remplir pour mieux se vider. Je n'ai plus de schéma corporel, je ne suis qu'un sac à merde tendu, douloureux, qui se traîne sans vie. Pourquoi je me ferais pas un shoot de morphine à la place, de cocaïne, ou alors me torcher la gueule avec la vodka, entre deux volutes de fumée. Ça me permettait juste de m'oublier un peu. Pourquoi faire subir tant d'humiliations répétées à cette carcasse dans laquelle je ne me reconnais pas? Si tout est dans ma tête, c'est pas en avalant trois paquets de médoc que ça changera la donne. Retour à la case départ. Souffrir pour se sentir vivante. C'est ridicule, pathétique, inutile, narcissique, terriblement lâche et égoïste. Tester ses capacités de résistance minuscules face à ses angoisses stellaires. C'est un combat perdu d'avance. Énième tentative visant à trouver un quark de sérénité dans la douleur physique. Vain et illusoire. Mon cul, oui. C'est pas comme ça que j'atteindrai le nirvana. Autant taper directement dans le hardcore. Fuck. J'ai encore touché le fond. En plein dans le mille, sadiquement précise. Y'a plus qu'à constater les dégâts. Compter les morsures. Les déchirures. Les plaies qui ne se voient pas. Les selles. Qui maquilleront toutes les autres, plus anciennes. Tout ça pour ça. Pour rien, une souffrance stérile, dissociée, autistique, perverse, qui se nourrit d'elle-même, m'entraîne dans sa chute, systématiquement. Elle connaît parfaitement mes faiblesses, la garce. Et moi, je dis rien, je l'écoute, je la suis, les yeux fermés, à l'échafaud, droit devant. J'ai l'habitude, que veux-tu? Alors quoi? Pas rien, y'a rien à dire. Je suis ma pire ennemie. Et ma peau ne tiendra pas longtemps à ce rythme-là. C'est peut-être ça que je cherche après tout. Me faire violence, m'épuiser, me remplir de haine, de dégoût, de désespoir. Anesthésier mes émotions, crucifier mes désirs, étrangler mes illusions. Enfin, trouver le repos, hors de moi, loin des autres. Redevenir animal, végétal, pierre, et rouler, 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 de plus en plus vite, sans rien emporter, et rouler de plus belle, jusqu'à en perdre la tête.